wawazifumu lero ndabwera ndi nkhani yake yokhuzana ndi mtsikana amene amampasa mamuna wake mankhwala okupha umuna ndi cholinga choti iyeyo asatenge mimba. Mtsikana ameneyu zina lake ndi Zawadi amachokera ku Tanzania ku Moshi, komanso mkulu ushu. Mkulu ameneyu zina lake ndi Asili ndi Zawadi adakwatirana mu chaka cha 2025 ndipo china chilichonse chinali bwino. Asili ndi mnyamata amene amathamangisa mafailo, ndi mnyamata amene ali ndalama, ndi mnyamata olemera kwambiri. Zotsatira zake anthuwa adayamba kukhala bwinobwino ngati banja, komano vuto linali ili: mu nthawi imene amakhala mwana samapezeka, mwana samaoneka. Zotsatira zake Zawadi anamuza Asili, uziwa chani be, tipite kwa dokta tikadziwe kodi vuto ndine kapena inuyo. Ananyamuka anapita kwa dokta, atawayeza adapeza kuti Asili ndi amene ali mvuto, Zawadi ali bwinobwino. Atachoka kumeneko adapitanso kwa dokta wina chimozimozinso. Zotsatira zake Asili adali ndi nkhawa pozindikira kuti iyeyo ndi osabereka. Zimenezi zidasokoneza moyo wake. Zotsatira zake amakhalira kulezera. Nde tsiku lina anapita kubala. Atapita kubala kuja adakumana ndi mtsikana, adayamba kuchenza. Atamaliza kulezera anakagona ndi mtsikana uja. Mawa lake kutacha anapita ku nyumba kwawo. Nde amakhala ndi Zawadi bwinobwino, china chonse bwinobwino. Nde mtsikana uja adayamba kusakasaka Asili chifukwa chakuti mtsikana uja Asili anampasa mimba mtsikana uja. Ndi mtsikana uja adamkumaniza Asili, adayamba kumfotokozera, iwe ndine tindakumana tsiku lakuti ndipo udandigona ndipo unandipasa mimba. Asili analodabwa pozindikira kuti iyeyu ndi osabereka, ndezitheka bwanji iyeyu kumpasa mimba munthu. Adamuza mtsikana uja, iwe ndi wopenga, ine ndine osabereka, ndizosatheka ine kupasa mimba. Mtsikana uja adakakamira, iwe wandipasa mimba, usakane ayi, usanamizire kuti ndi osabereka. Asili adayesesa kukana mpaka na mtsikana uja sadagonja ayi. Kenako Asili anamuza mtsikana uja, okay chabwino ndakumva, tipange chonchi, mwanayo akabadwa tizapita tizakapanga DNA test. Anati okay chabwino. Ndamakhala kumanthandiza mtsikana uja mpaka na mwana uja anabadwa. Atabadwa mwana uja anapita kukapanga DNA test, kudapezeka kuti mwana uja adi ndi wake. Kenako Asili anapita kwa mkazi wake, anakafusa mkazi wake, kodi mesa madokta aja amanena kuti ndine osabereka? Zawadi ananena kuti eya. Anati okay chabwino, tandipase malizasi aja. Anampasira pepala ya malizasi aja, anapitanso kuchipatala kuja. Anakamba kumfusa dokta uja, dokta tanduzeni chilungamo, inuyo munanena kuti ine ndine osabereka, malizasi anu ndi amenewa, panonso ndabwera, malizasi anga ndi awa, panopa ndili ndi mwana ndipo DNA test yake ndi imeneyi, mungathe kuona. Dokta uja ataona analodabwa. Kenako Asili anamufusa dokta uja, anakutumani ndani kuti mupange zimenezi? Dokta uja ankakanakana. Kenako Asili anamuza dokta uja, iwe nduze chilungamo, apo ayi nkhani ndiyitengera patali, ndipo ndikayitengera patali uluza license yako ndipo chipatala chimenechi mutseka. Zotsatira zake dokta uja adamuza chilungamo Asili kuti imeneyi idali plani imene anatipatsa ndi mkazi wako, ndi amene anatituma kuti tizakuze kuti iwe ndi osabereka, ndi cholinga choti afuna akubere chuma chako chonse. Wapanga plani imeneyi mothandizana ndi chibwenzi chake. Iweyo tsiku lina lililonse usanagonane naye amakupasa chakumwa, si choncho? Asili ananena kuti eya. Kenako dokta uja adamuza kuti muchakumwa muja amathamo mankhwala amene amapha mphamvu za masperm ako, ndi cholinga choti iyeyo asatenge mimba. Asili analodabwa. Kenako anamuza dokta uja zikomo, anapita kwa mkazi wake. Atafika kwa mkazi wake adamufusa, tanduze iweyo ndi dokta aja mumaziwana motani? Mkazi uja adayamba kumfusa Asili, utanthauza chani mesa kumene kuja tinangopitako kokayezesa? Asili adanena kuti nduze chilungamo, iwe ndi dokta uja pali ubale wanji, fa china chilichonse ndi uchiziwa. Kenako mkazi uja adayamba kulira, adafotokoza chilungamo, ine ndinapanga plani mothandizana ndi chibwenzi changa kuti tikuphe iweyo, ndi mu plani timafuna iweyo uzakhale ngati wazipha wekha chifukwa cha mastress, udali mastress sumabereka ndi wazikweza. Plani yake idali achoncho, ndi madokta aja tidagwirizana nawo adalinso mu plani, ndi cholinga choti after some days ifeyo tizakupha, ndi kenako tizakumangira kudenga uzakhale ngati wazikweza chifukwa chakuti udali ndi mastress sumabereka. Asili atamva izi analodabwa pozindikira kuti mkazi wake weniweni ndi amene amafuna kumpanga chipongwe.
ndiye panopa mkaziyo wamangidwa komanso madokta aja amangidwanso pa mulandu umenewu. Ndiyenda bwana nkhani imeneyi ndi cholinga choti anthu ena ake mutengere phunziro. Akuluakulu osaopa kupanga mistake, chifukwa chakuti ma mistake ena ake amatha kusintha moyo wako kwabwino kapena koyipa. Chisanzo ndi Asiri anagonana ndi mtsikana wina uja, amapanga mistake kwa mkazi wake, amapanga mistake ku banja lake, koma mistake imeneyi ndi imene inamuziwisa chilungamo, ndi imene inamuonetsa kuwala. Akuluakulu osaopa kupanga mistake, osaopa kupanga mistake. Banja lenileni ndi limene umapeza mu nthawi imene uli osauka. Chikondi chenicheni umachipeza mu nthawi imene uli osauka, koma chikondi chomaopezana after wina kwalemera simakhala chikondi, zimakhala zomvetsa chisoni kwa apeza azimuna ena ake kumanyoza azikazi awo chifukwa choti apusha, koma ataya azikazi awo chifukwa choti apusha. Umene umakhala uchisiru, umakhala uchisiru chifukwa choti chikondi chenicheni umachipeza mu mavuto osati mu mtendere. Ndiye mukazapeza mamuna akunyoza mkazi wake chifukwa choti apusha, akuzunza mkazi wake chifukwa choti apusha, wambodyana ndi ana ntina muzazozoti mamunayo mutu wake sumagwira. Ndipo mpaseni nthawi muzaona amene zizathere.